Данделъула гьитӀина чагӀи. Ва яс йикӀуна жиндирго эбел-инсул тарбияталда гъоркь, цо батӀияб тарбия букӀуна гъой гӀаданалъе, васасул жиндирго кьолеб тарбия букӀуна, кӀиялго рокъор щола, рокъор щвараб заманалъ, цо рокъор данделъараб мехалъ, рос-лъади хӀисабалда шаригӀаталъ магьариги лъун, хӀалалги гьарун, цинги гъол аскӀоре риччараб мехалъ, цо заманалъ, цо дагьаб заманалъ гъозул цо данде ккунгутӀи букӀуна. Цоцазе цо рагӀи кьоларого букӀуна. Цоцазул цо-цо хӀал рекъоларого букӀуна. Гьагъаб заман буго, кӀиязго рахъалъан эбел-инсул гӀакълу гӀезе ккараб заман, гьагъал чагӀи данде рачине, гьагъал чагӀи нухде ккезаризе, гьагъал чагӀазда гӀакълу малъизе. Инсуе рекъараб буго васасда абизе: «Дир вас, дур рокъо щиб жо ккананиги, вореха, дир вас, мун эдегӀуге гьеб цӀар тӀамиялъулаб нуцӀа рагьизе. Вореха, дир вас, нужер рокъо ккараблъун бугеб жо, азбар тун къватӀихун вореха баккоге. Рокъо къватӀиса азбаралъуцин лъугьине тоге мадугьалзабазда бихьизе рагӀизе гурин. Гьанже цинги дандбазе ккананиги, дида дандбай. Дун вугин дур эмен, дунгӀан дуда хадур ракӀ унтулев чиги вукӀунаро, дигӀан нуж лъикӀ рукӀинеги бокьуларо, гьелъцинги батӀияб бакӀалда гьеб жо бахунге. Дурго ботӀродаги чӀун, дурго гӀакълуги хӀалтӀизабун, цо гӀадалаб жоги гьабугеха, дир васин», – абун, гьитӀинго гъов чияс хъизан гьабилелде цересел къоябаца гъоркь бакӀ васасул инсуца хӀадуризе ккола. Гьединабго къагӀида букӀуна, гъой яс ригьнаде кьолеб заманалъ эбел-инсуца ясалда малъизе кколебги. Гьалеха жакъа къолде щвезегӀан мун нижер рокъой йикӀана, дир яс. Нижеца бажарараб жоги гьабуна дуе. РетӀизе ретӀел кьуна, хӀалалалдасан квен кьуна, бажарараб бакӀалдаса гӀебедецинги иман-исламалъул тарбия кьуна. Гьанже гьаб мунго йижараб бакӀги тун, мун уней йиго пуланаб бакӀалде. Гьеле дур эбел-эмен, гьеле дур рукъ, нижго гӀадин, дуца гъол кӀодо гьаре. Вореха, дуца росасул бажарараб куцалъ адабги цӀуне. ГӀемерал руго гӀарабазда гьоркьо абула тарал жал, ясалъе кьолеб тарбия эбелалъ цинги росасе унеб заманалъ. Щибизе гъол гьабулеб? ЦохӀониги эбел-инсул анищ ният букӀунаро, жакъа гъол данде гьарурал цӀиял гъол рос-лъадиха, гъол ратӀалъизеги ратӀалъун цӀияв васасе цоги гӀаданги ячине, гьай гӀадан цоги росасеги кьезейин абун киданиги букӀунаро. Цо бакӀалда хутӀун, гъол цоцаде руссун, цоцазул хӀал рекъон, гъоздасацаги лъикӀаб наслу лъугьун, гьагъалда руссун рукӀине бокьула эбел-инсуе. Гъол ратӀалъичӀого рукӀине, кьал ккечӀого букӀине, гьагъадинаб тарбия кьола, сунде ккечӀого рукӀине, гьаб цӀар тӀамиялъулаб хабар ккечӀого букӀине. Нужеда лъан букӀине, цӀар тӀамиялъул хӀакъалъулъ доб иблисалъул щибаб къойил рада-радал букӀуна пятиминутка. То пятиминуткалъул хабар рагӀун букӀун батила, хӀукуматалъул бокьараб хӀалтӀуда, учреждениялда букӀуна гьаб радал, гъов хӀакимас пятиминутка гьабула, жакъа гъурия сон гьабичӀо хутӀараб щиб, жакъа щиб нилъеца гьабизе бугеб, щив вачӀун вугев, щив камун вугев, ин абун цо гьабулеб план букӀуна. Гьагъадинаб пятиминутка букӀунила иблисалъул. Гьанже щибалда тӀад определённый цо жалги тӀад къан, нужеца гьаб МухӀаммадил уммат, бусурманчи бажарараб куцалъ щиб зарал гьабунги, къасиялде гьабураб заралалъул отчётги босун дихъе рачӀайин абун тӀамулел гъолъул. Ине ккеларищ гьалъул хӀалтӀухъаби кир-кирниги. Жакъа дуниялалда цо бакӀалда цо мина кьвагьула, цо бакӀалда цо чияс цо чи чӀвала, цоги бакӀалда цо чияс цо ругъен лъола, рухула, кьабула, бикъула, зина гьабула, гӀемераб мунагь буго гьагъал чагӀаца тӀамун гьабураб. Гьанже цинги къаси отчётги босун рачӀине ккеларищха рокъоре? РачӀараб мехалъ цинги гъоб иблисалда гьикъе, гьа, дуца щибха жакъа гьабураб? Валла, дица гьаб пуланав чи вухьизе тӀамуна гъо вацгӀаласде данде. Валла, гьанже гьел маслахӀаталъе гьоркьо гӀадамалги лъугьун рекъезарулаха ил. Пуланав чи гьадин кканаха, чӀвазе бажарана дихъа, гьанчи цо пуланав чиги тӀамун. Валла, гьелги рекъезарулин. ГӀемерал рачӀунел, ахиралда вачӀунел цо пуланав чи, жакъани дида кӀвана пуланав чиясда жиндирго хъизаналда цӀар тӀамизабизе. Гьа, гьале дир чин абун, аскӀовги вачун меседил тас толе гъосул ботӀрода тӀад. Щай гъолъие гъоб бокьараб? Гьанже цӀар тӀамун гъол чагӀи ратӀалъараб мехалъ, гъол ратӀалъиялда хутӀуларелъул гъобха. Гьанже магӀишат бикьула. Гьанже гьоркьор лъимал ккола. Дида цадахъ рукӀине кколин абун эмен чӀола, гурин абун дой ясалъул эбелалъул рахъ чӀола. Дир ригьин гьабулаго гӀемераб магӀишат хутӀанин абун цинги гьаз абула, цӀар тӀамиларин абун гьав цо чӀола, цинги тӀамилин гьав вукӀуна, гӀемераб питна кьал лъугӀелго гьечӀеб питна баккула гьелда тӀаса. Гьединаб питна кьал тӀаде бачӀунеб букӀиналъ абураб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе хӀалалал жалда гьоркьоб бищун хараб жо цӀар тӀами бугин, гъоб цӀар тӀамиялдехун бугеб нуцӀа къан кидаго букӀин хӀисабалда, цӀакъго чара рес къотӀун гурони рагьичӀого букӀине. Гъоб питна кьал ккечӀого букӀине. Гьелъие гӀолойин гъоб абун бугеб. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.